Flottur sigur, hvað var það þessi auka innspýting sem þið fenguð undir restina að auka munum svona? Ég menn svona slökum þess á aftur, við vorum flottir lengi vel í fyrirháleik og tókum hann að slæman kalla í upphæði setninga sem var ekki svo yfir spenntir en við slökum á aftur og þá vorum við að spila okkar leika, þá vorum við góðir Fengum á góðan dagur í dag Robert kemur inn, ekki búin að spila sín í hvað, september og skora tíu mörg, getur maður beðið meira? Nei, alls ekki. Ég held reyndar að ég væri að missa hann í tóma vitlisann upp að sérna leysa. Hann var svolítið yfir spenntur og trekkur, en það kannski alveg ellegt þegar maður ekki búin að spila ábútt í fjóra mánuði. En hann kom tilbaka og kláraði þetta vel með okkur. Já, nei, maður getur ekki beðið meira, það bara flottir ekki dag eins og margir æri. Og lokum, Kári Kristján að taka 4-5 mörgum þarna á 3-4 mínútna kafla undir lok seinni hálfleiks. Var það eitthvað sem þið lögðu upp með að koma honum aftur inn í leikinn eða? Já, við spilaðist nú bara taktikinn henni einhvern veginn að Kári var laus og hann nýtti það bara gríðlega vel. Það var ekkert sérstaklega lagt upp að Kári ætti að fá hann endilega en við vorum með nokkra möguleikana og þessi möguleiki voru opinn og við nýttum hann vel. Hérna, ertu tilbúin að gefa út einhver markmið fyrir restin af sísóninu? Nei, ég verð að halda áfram að vera erfiður. Ég er hérna búin að segja þessu svona alltaf í kvöld að þetta er gamla góða prísan í þessu. Við tökum einn leik fyrir í einu og við verðum bara að gera þannig og reynum að bæta okkar leik. Við verðum að fara í mjög erum að líka mándaginn við Selfoss og við veginn fyrir að verðum að halda áfram að gera vel og gera betur og láta það svona býða svona eftir.